Nihin chun Pathian biathiang ruahṭi awkah ka vun i thimmi hmun hnih ah a si i cucu kan vun rel colh ko lai. Pakhatnak i kan vun rel dingmi cu Efesa dal li caang 13 in 15 tiang a si lai. Efesa dal li caang 13 in 15 tiang. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fawn dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sanning taktak zong kha kan phan ve lai. Midang a palhter tawntu hlenthiammi hna cawnpiaknak, tilet le thlichia bantuk a simi nih a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk si ti loin kannih cu dawtnak lungthin in biatak tu kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhen awk a si. Pahnihnak ah ka vun rel duhmi cu Korin cakuat pahnihnak dal thum Korin cakuat pahnihnak dal thum caang 18. Kannih caah hmaikhuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bang khin kan langhter. Cuticun sungpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu a si. Cuticun sungpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu a si. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin chun ah hin kan tlangtar bantukin vun ruat ṭi tuah sih tiah ka duhmi cu thlarau mi bawhte sinak in nutling patling sinak ah ti hi si. From spiritual infancy to spiritual maturity timi khi va hnga. Natural law timi kan zoh tikah hin kokek in Pathian nih phung a sermi cu zeidah a si tiah cun a sermi nunnak a ngeimi paohpaoh hi a ṭhang ding in a ser ti hi si. A sermi nunnak ngei in a sermi lung a si lomi mu zei dangdang nunnak ngei lomi dah a si lomi cu nunnak a ngeimi paohpaoh cu ṭhang ding in a ser i nutling patling puitling sinak tiang kha ṭhan i mah puitling a si tikah khan thingkung a si ahcun ei awk ṭha ai cang i thing ah ding le hman ding a si ahcun a hakmi le a fekmi ah khan a cang i santlai ah an can tiang kha cu a nungmi thil cu ṭhanter ding hi Pathian i plan a si. Pathian nih khua a khanmi a rak timhmi a si. Minung kan nunnak hi kan zoh si ahcun nu le va kan um i nau kan ngeih tikah nu paw chungah armit mu ngaw tein minung hi kan sem ti si. Cuticun a hung ṭhang i mit kut le ke cun kan ruangrai kan pum chung i ummi vialte kan chunglei hmuh khawh lomi hmuh khawhmi thil vialte kha a ser i a caan a za cang ti tikah thlakua maw thlahra maw a si tikah hin kan nu le nih an kan hrin. Mah an kan hrin in kan chuah ni ri khin kum hnih tiang hrawng khi Laimi nih hin bawhte kan ti hna. Mah cu bawhte an si lio ahcun hnuk nu nih a dinh. A ek a hnawhpiak. A hnap a hnawhpiak, a ngan a kholh, angki a hruk, a thlenpiak, diaper a hruk, phoihpiak. Mah khakha bawhte nun cu a si. Khakhan tual leng timi kha hung phan i tual leng cu kum hnih a vun siah kha cun holh te vun i cuk i a rang deuhmi hna caah cun lamkal te kha an vun i cuk i lam te kha an kal ciahmah i asinain an thawh i lam an kal ah khin an feh fuan rih lo caah nu le pa nih an tlu sual lai tiah an ban tein aw in cuticun lamkal kha cawnter si. Anmah tein kal zong kha an tlu tawn i thawh ṭhan in kalpi ṭhanmi dirhmun kan si. Mah kha tual leng an si. Mah bantuk tual leng an si lio ahhin cun kum hnih in kum nga karlak hrawng khi an si i kan biakinn chung zong ah hin ngakchia zeimaw caan ahcun ving tiah rak ti ka hrawnghrang ah nu le nih nan rak zuan hnawh hna i hilo ah lam naih deuh nih kan zuan hnawh hna kan tlaih tawnmi hna khi mah khi tual leng nun si. Mah kha bantuk lio ah khan cun an holh khawh thil khi an hngalh pah ve cang i mah cun Kawl nih satsu an timi an behel kha pang i cuticun an um. Le mah lio caan hrawng ah khin vei nahchuahnak thinlung an ngei ngai ngakchia hi. Ngakchia pahnih khi kum thum kum li hrawng minung khi muṭhai pakhat lawng pe u law an si colh lai. Japan a ummi ka fanu nih hin fanu pahnih a ngeih hna. Pakhat hi kum nga a si. Pakhat hi kum hnih le cheu hrawng si. Fong hin kan i chawn tawn i fong an i cuh chel. Zeizei maw khe an i cuh i ma kha. A u nih fong a tlaih ahcun a nau nih khan chuh cang. Thil pakhat khat kha tahchunhnak ah lentecelhnak ṭhuai pakhat khat kha a u duh a u nih a duh deuhmi kha a nau zong nih khan duh ve an cuh lengmang mah kha fong kan i chawnh chungah khin an ṭap tawn. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi ngakchia te bantukin nan um lo ahcun vancung pennak nan phan kho lai lo timi hi ah mah bantukin ngakchia bantuk kan si ahhin cun thil i cuh i sik i huat i ṭhen bu in vancung kai ding cu ah kan va miak ve ka ti. Asinain mah kha theologian pawl nih a sullam kha childish timi le childlike timi um i kha childish timi cu mah bantuk i siknak te hna thil i cuhnak te hna pakhat le pakhat i siknak te hna i velhnak te hna kha a si i childlike timi cu ngakchia nih nu le pa an kan bochan tuk i van arfi hmanh khi an kan lakpiak khawh lai. Ka pa nih hin mawṭaw a ṭha bik hi a cawk khawh lai. Inn ṭha bik hi ka pa nih a ngeih khawh ti phun an kan ruah i nu le pa an kan bochan tuknak ngakchia lungthin zumhnak kha a chim duhmi si. Khatluk in Pathian nan bochan lawnglawng ah hin Pathian pennak nan phan lai ti duhnak si. Ngakchia bantuk nan i sik ahcun thil nan i cuh ahcun vancung nan phan lai tinak kha si hrimhrim lo. Mah kha kha zumtu hna nih kan thleidan thiam khi a hau ngaingai. Tual leng khan tleirawl dirhmun ah an dir i mah tleirawl dirhmun kan dir ahcun hi kan fale pawl hi an si cang i fimnak an cawng cang, theihhngalhmi an ngei cang, knowledge an ngei cang, thiamnak a phunphun kha an hun ngei cang. Asinain mah zong ah khan nu le pa nih support an hau ṭhiamṭhiam. An fim cawnnak ah bawmh an hau. Thil pakhat khat ah hitin ka fanu tihin bia na chim lai, cutin khatin na um lai tiah domhtlaih an hau i cawmchawm le pekchawm le rin kha an hau rih. Anmah ten dir kho rih lo. Kan fale hi zoh hna u, tleirawl aho dah amah tein phaisa ai kawl i siang kaitermi a kaiter khomi an um an um lo. Le cucaah cun khat khan a si i cu tleirawl dirhmun cun kum 18 hrawng kan hung si ah khin kan cuza ti si a nungak cang a tlangval cang ti kha si. A nungak cang a tlangval cang timi cu nupi a ṭhi kho cang, pasal a ngei kho cang, fa a ngei kho cang tinak kha si le nupi kan ṭhi, pasal kan ngei, fate kan ngei, nu le pa sinah um kha kan huam ti lo. Independent kan duh cang. Mah caah cun kanmah tein inn kan cawk lo kan tuah i inn dang kan chuak i kanmah tein kan kawl khawh cang. Phaisa zong nu le pa bawmh hau ti lo. Kanmah tein kan kawl, kanmah tein kan tawlrel, kan ṭhu kan dir. Mah kha kha nutling patling ti cu si cang. Mah tikah cun kanmah tein kan i kawlhawl, kanmah tein kan pum kan i cawm, kanmah tein khua kan sa kho i kanmah ca lawngah si loin kan innpa chakthlang a bawm khomi, kan u kan nau a dirkamh khomi, midang a va chan khotu, a va petu, ruahnak a va cheuhtu, tha a va campiaktu, thazaang a va petu ah khin nutling patling kan si hnu ah cun kan i chuah. Mah bantuk kha thlarau ram kong ah hin a si ve ti hi Cathiang chungah hmun tam ngai ah hin kan hmuh. Mi tampi nih hin kan i palh sual rua tiah ka ruahmi cu hrin ṭhan kan si, born again ka si, newborn ka si, hrintharmi ka si ti hi a sang tuk ah kan ruah le bawhte ka si ti kan thei lo. Khrihfa nun zumhnak ram ai thoknak cu hrinṭhannak in si. Hrinṭhannak hi ṭhan kan i thoknak a si i nu pum chung kan chuah i bawhte kan si bantuk a si ti kha kan philh lo awk si. Kha bawhte nih a chuah cangka in a hlammi cu hnuk a si. Nau khi nu le nih an ngaih tikah an chuah cangka in an ṭap colh timi khi hnuk an hlammi si. Mah khan nu nih hnuk te khan dinh i hika ram ah cun nu le hnuk hi zeitindik ah an fale pawl zong hi an hnuk hi a chuak zok lo ma si hnga? Nan ditmi hna kha zein ti hme cu? Ah, formula na ti maw? Kha bantuk kha kan dinh hna. Zeiti cun an hlam cu kan hrin ṭhan khawh cangka hin Pathian bia duhnak, pumh duhnak, Baibal rel duhnak, Baibal cawn duhnak thinlung kha kan ngei. Mah kha zeidah si tiah cun thlarau ram i kan ṭhannak ding ah Pathian nih a timhmi si. Asinain bawhte cu kum hnih tiang hrawng khan hnuk a ding nain kum hnih hnu ah cun hnuk thlei a si cang i a hak deuhmi rawl kha pek a si i mah cu a hak deuhmi rawl cu amah tein a khai khawh lo ahcun lai lei ahcun hi bantuk chupnak le vei pawl khi kan rak ngei lo le kan nu le bak nih hin rawl kha an khai an khai i an ha zeitluk in dah thian ti zong kan thei lo, an ka a hnawmh le vei zong kan thei lo, tikor an din bupi zong khin mah kha an khai an khai an rak kan kheih ko. Mah bantuk si ko nain nihin mah tluk dawh i kan can hna hi Pathian thluachuah tuk si le ka chim duhmi cu ka tikhan rawl kha khai i pek i cuticun kan hun ṭhan deuh tikah khan tual leng in khan tleirawl in khan nutling patling kan si tiang kha nu le pa nih khan ka ti khan zohkhenh le kalpi si bantuk khan nihin ni ah hin thlarau lei zong ah cuticun Pathian bia kan duh, kan hrin ṭhan hnu ah hin Bible a duh tawn lomi nih Bible kan duh, Thangṭhat a duh tawn lomi thangṭhat kan duh. Biakinn kal a duh tawn lomi nih biakinn kal kan duh. Hnulei ah ṭhut a duh pengmi nih hmailei deuh ah phone i ṭhut kan duh. Ka naupa Pu Thang Cem hi zoh tu u. Hmai bik ah ra le ṭhu ko hi. Le ka hi chim duhmi cu zeidah si tiah cun kha ti Pathian kan duhnak, thla kan camnak le Pathian he hawikomhnak kan ngeihnak cu thlarau ram i kan ṭhannak ding a si. Sihmanhsehlaw thlarau ram ah hin bawhte kan tam tuk. Bawhte kan tam tuk tiin Chin miphun hi ka hmuh ning si. Kanmah Khrihfabu cu tleirawl hrawng cu kan si ko cang tiin ka ruat. Savan neih bik. Zeitin dik na kan hmuh ve. Kei nih cun tleirawl hrawng kan si cang. Nungak tlangval hi kan tam pah cang. Nupi a ṭhi kho tlangval pasal a ngei kho zong hi kan um pah i fa hring kho zong kan um cang ko tiah ka hmuh le Bawipa ka thangṭhat ngaingai. Chin miphun huap in kan zoh a si ahcun nihin ni hi Paul nih thlarau ah pei nan ngakchiat tuk rih hi a timi khi kanmah hi kan si tiin kei Chin miphun ka hmuh ning si. Mah cu Korin cakuat pakhatnak dal thum caang khat in caang thum ah hin Paul nih zeitindah a chim kan ti a si si ahcun ka u le ka nau hna nannih sinah cun thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo ti. Ka u le ka nau hna timi cu Korin khua Khrihfabu a zummi khan si cu. Korin cakuat khi rel u law thlarau laksawng an co dih cu. Pathian bia hin an ṭhang ngai cang cu. Pathian bia an thei, an thei ngai cang cu. Pathian sunparnak pek le thangṭhat nun zong hin rak ngai ngai cang cu. Asinain nanmah nih cun thlarau mi fa ngai ah nan i ruat nain kei nih cun thlarau a ngeimi hna sin i biachim bantukin kan chim kho rih hna lo ee. Hi vawlei mi hi vawlei cung mi bantuk le Khrihfa zumhnak i ngakchiate a si rihmi hna bantuk i hna sin i biachim bantuk lawng ka chim khawh kha. Vawlei mi vawlei cung mi hna le Khrih zumhnak i ngakchiate bawhte sin biachim bantuk lawng in nan sinah bia ka chim khawh ti. Nannih cu hnuk in kan cawm hna herh ko rih. Hnuk cawmmi cu bawhte an si. Bawhte an si. Rawl hak pek nan cut rih lo caah rawl hak kan pe kho rih hna lo. Cun atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo. Hi vawlei cung mi bantukin pei nan um ko rih cu. Pakhat le pakhat nan i nahchuahmi le pakhat le pakhat nan i sikmi le nan i ṭhenmi ah hin pei ngakchia te nan si cu a langh ko hi. Vawlei nunning bak nan nung sa ko lo maw? Mi cheukhat nih kei cu Paul lei ṭang ka si nan ti, mi cheukhat nih kei cu Apollo lei ṭang ka si nan ti. Paul cu hodah si? Apollo cu hodah si? Kannih cu Khrih nih pei a rian thiang ṭuan dingah a rak kan kawh ve i kei kha ci tuhtu ah ka fial i ci ka tuh. Apollo nih a kung kha ti tawih i a ṭhantertu cu Pathian a si i Pathian a ṭhantertu kha pei biapi si cu. Khati uar hlei ngaih, ṭanh hlei ngaih, bia i al, i sik, buai, i nahchuah, i ṭhen, mah khakha thlarau mi sinak a si lo, thlarau bawhte si tiah Paul nih ti. Keimah nih ka ti lo hi. Chin miphun hi hi bak kan si. Kan tah tu. Hi bak kan si. Ai online ah bia ngaih khi nan celh cio ma celh cio lo dik zei dik si ka celh bak lo ke cu an catial mi hrimhrim khi zoh tu mah khi khi Khrihfa ai ti i Khrihfa sinak kum 20 30 50 a si cangmi ka piang thar te cangmi an tor lai cu. Kan ṭhang maw? Bawhte dah kan si rih? Mah khakha ruah a hau cang. Ruah a hau. Cucaah cun nihin hi thlarau ram i bawhte sinak hin nutling patling sinak lei ah hin kan ṭhan thluahmah ding kha Paul nih khan a duh caah kan zumhnak le Pathian fa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fawn dih lai i nutling patling kan si lai ti. Cu nutling patling kan si tikah cun Khrih tlinnak a san ning taktak zong kha kan phan kho lai ti. Khrih kan lo lai i Khrih bantukin kan si lai i Pathian sunparnak kan langhter khawh lai hi. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, zeicahdah nan i sik? Zeicahdah nan i ṭhen? Zeicahdah uarhlei nan ngeih? Zeicahdah phuphu in nan um? Ti kha Paul nih fakpi in a zumtu kha warning pekmi hna si. Ṭhan a herh hi rawl hak ei cang u ca ti kha Paul nih timi hna si. Hebrew cakuat ṭialtu pa hi ahodah si ti hi atu tiang an fiang kho lo. Mi cheukhat nih Paul si hnga maw ti zong an ruah. Sihmanhsehlaw caṭialtu hi aho set a si tiah confirm um lo. I Hebrew cakuat ṭialtu pa zong nih hin Hebrew dal nga caang 12 in Hebrew dal ruk caang thum tiang ah hin a chimmi hi Paul chimmi hai lo. Mah he a bia ning tein ka vun rel hmanh lai. Zeitindah ti nannih cu saza hmanh si awk nan si cang. Asinain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu saya kha nan herh rih. Rawl taktak ei kha nan cu cang. Sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Kha zoh law, hnuk ṭheo nan ding ko rih. Rawl hak nan ei kho rih lo. Cawhnuk ṭheo ai rinh ko rihmi cu ngakchia an si ko rih i a hmaan le a hmaan lo kong ah hngalhnak a ngei rih lomi an si ko. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa nih khan an ei khawh. Annih cu chia le ṭha thleidan khawhnak a ngei cangmi an si. Cucaah hmai ah fong u sih. Khrihfa cawnpiaknak hram kan i dawmhnak kha hnulei ah kaltak u sih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fu u sih. Santlai lomi rian kaltak kha hram in i dawmh lengmang ti hlah u sih. Cun Pathian zumhnak kong kha a hram hna in i thawk ṭhan lengmang ti hlah u sih. Tipil innak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna, zungzal biaceihnak kong te hna khan buai peng in i hel lengmang ti hlah usih. Hmai ah kal usih. Pathian a hna tlak ahcun kan kal kho hrim ko lai. Kha zoh hmanh u law, hnuk dingmi ngakchia te bantuk nan si. Tipil innak kong te hna nan al lengmang kha. Online in tipil innak kong le doctrine kong kan al ciammam le ah nan ngai ngam maw ma kha? Le zeitluk tiang an dah kan i ti? An Jesuh le kan Jesuh aa lo lo ti tiang kan chuak cu. Mah cucu thlarau mi a pakka te ka si timi thlarau mi hna nih kan Jesuh le an Jesuh aa lo lo ti bak kha kan chuak le cu bantuk miphun nih cun thlarau ah nutling patling kan si kan ti kho lai maw Chin miphun hna? Ruah bak a hau nihin hi. Cucaah cun nihin ni ah kannih cu nutling patling sinak lei ah hin Thiang Thlarau nih a kan hnuh a kan hruai cuahmah ding kan si i cu nutling patling sinak ah zumtu hna kan ṭhang timi a sullam cu Khrih mui kan keng i Khrih lawhnak ah nikhat hnu nikhat, caan khat hnu caan khat, kum khat hnu kum khat in kan ṭhang deuhdeuh tinak kha chim duhmi si. Nihin ni hi Pathian kan thangṭhat lawng ah za lo. Bible kan rel i kan theih lawng a za lo. Rawl kan ulh lawng hi za lo hi. Mah hi thlarau lei kan ṭhannak ding a si i Khrih lawhnak lei ah a kan hruaitu si lo i cu chung i aa hel pengmi si ding hi Paul zong nih a kan duhpi lo. Hebrew cakuat ṭialtu zong nih a duh lo. Nutling patling sinak ah kal u law Pathian sunparnak langhter u ti hi Pathian bia a si. Cucu Korin cakuat chung i ka rak relmi kha a si. Korin cakuat pahnihnak dal thum caang 18 i ka relmi ah khan kannih caah hmaikhuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bang khin kan langhter. Cuticun sungpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu si. Nihin Chin miphun nih hin Thiang Thlarau zeitindah kan co timi hi kan buai tuk. Mi cheukhat nih ceu nih a ka kah. Mi cheukhat nih ziu a ti le ka zeitin dek ka um. Mi cheukhat nih holh theih lo, holh lo ahcun kan ti. Mi cheukhat nih ah Thiang Thlarau nih kan tlak ahcun lam lo kan um kho lo a lam lomi pawl kha thlarau tlak lo ah kan rel hoi le. Nihin ka bia hi a ngaih har ngai cu. Cun kan lungput kha rem u si ti ka duh. Pathian bia bak si ko kan chimmi hi mu. Ṭhan kan duh ahcun ṭhan kan duh ahcun Pathian bia ning tein kal ko sih ti kha ka duh caah a si. Nihin Thiang Thlarau nih cun kan chung i rian a ṭuan tikah hin zeidang zeidang nakin Khrih lawh chin lengmang nak ah a kan hruai ti hi kan philh lo ahcun kan ṭhang ko lai. Kannih Chin miphun cu Khrih lawh le lawh lo si loin kan laam le laam lo, holh theih lo kan holh le holh lo. Mu Jesuh min in tipil kan in le in lo tuk hrawnghrang a kan pe. He tiah kan al le a al kho paoh khi a thlarau mi a kan ruah hoi hna le Jesuh lawh mui si bak lo. Hey, Jesuh lawh mi si lo. Hi ralṭha tein ka chim. Chim caan hrimhrim a za cang. Kan miphun nih kan lung a pem lo ahcun zeitik hmanh a kan ṭhang lai lo. Mama ei peng, ngakchia bantukin i sik peng. Zeitindah a si khawh lai? Cucaah cun nihin ni ah hin kei ka uar bikmi cu Thiang Thlarau kan sinah a ra i kan chungah khua sa i kan nun kha amah mui lo chin lengmang i a kan thlen hi ka uar bikmi si ko. Mah cu Khrih mui lawh cu zeidah a si? Filipi dal nih caang ngan kan rel si cun nan lungput ding cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha si ko seh. Cucu hi tin a si. Pathian tluk sinak kha ngeih zung a ngeihmi si ko nain Pathian tluk si kha hramhram in a ruat lo. Cu vialte cu a kaltak hna i sal sinak tu kha ai lak i nawlngaihnak le toidornak kha thih tiangin a zulh vailam cung thihnak kha. Jesuh lawh hi toidor nun te hna ngeih si cu. Nawlngaih te hna hi rak si cu. Mi zaangfah le ngaihthiam te hna hi rak si cu. Jesuh nih vailam an tah lio ka pa hi mi hna nih zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam hna a timi lawh kha dawh a herh deuh cu. Dawtmi u le nau hna hitihin a si lai lo kan nun hi. Jesuh a lungsaunak, Jesuh dawtnak a ngeihnak, kan sual a kan ngaihthiamnak, kanmah ruangah a nunnak tiang a peknak, zumh awk a tlaknak, zeitik hmanh a kan deuh lonak nun pawl kha pei kannih nih kan i cawn lai i kan nunpi tikah khan Bawipa sunparnak cu a langh lai cu. Cu ruangah cun nihin hi hrinthar ka si ti kha philh hlah usih. Na hrintharnak lawngah buai peng hlah. Dawtmi u le nau hna, hrinṭhannak in ṭhannak ah kan kal a hau. Bawhte in tualleng in tleirawl in nungak tlangval in nupi pasal a ngei i mah tein a dir kho i fanu a cawm ve i fapa a cawm ve i midang caah innpa chakthlang caah miphun caah a ṭhahnemmi kan si bantuk khan pei thlarau ram zong ah hin kan si hau i nihin i kan admin pastor nih mission, missional church a timi te hna khi kan dihlak khi evangelist kan si, missionary kan si tiah kan au kho ve lai i Jesuh thawngṭha kha vawlei kil liah a phuang khotu kan si awk kha pei Thiang Thlarau nih a kan duh cu. Cu chungah cun a ṭhangmi kan si ding hi Pathian Thiang Thlarau nih a duh. Cucu a kan siter cuahmah caah cu chungah ṭhan ding in i pumpe usih, thlacam usih law, Bawipa fuh usih law, kannih cu thlarau mi ngakchia bawhte sinak in nutling patling sinak ah kal thluahmah in nutling patling kan si tiang vancung kan phak tiang Jesuh lawhnak chungah a ṭhangmi kan si dingah sawm kan duh hna. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.